Voici une occasion unique, mini frigo de chambre, parfait pour les bureaux, parfait pour tous ceux qui n'ont pas assez d'espace chez eux, dans leur bureau, dans leur local. Regardez la partie réfrigérateur, ça a tous ces étagères, tout est classé, vos petits fruits, vous glissez légèrement là, vos petits chocolats, vous glissez légèrement, un petit congélateur pour la conservation de vos fruits, de vos denrées. Un petit truc là, vous glissez facilement arrangé. Vous pouvez même mettre ce congélateur dans votre frigo, ce frigo dans votre poche. Ça n'a jamais été dépanné. Elle fonctionne parfaitement. Contactez-nous maintenant. C'est une pièce unique et rare.